hambai sini kok matumnai no tini sing kisisa social media wo nukjana bagi ma phaika sing joto saimano 9 tarik November ni horo thangnai 9 tarik November ni horo Abhoynagar ni got nanoti sini TISF ni president state president ni sako je attack manoti tabo kwbangma tatal awai mung ngui tongkha je social media ro sing nugui tongo je sini je state president khoroksa bo brini sakao ba khoroksa mohila ni sakao je attack khlayo oba herokai je kaisa tatal haika ba thokai awai mung awajak tongmanoti sing kisisa kok sanabai sing tini social media ma phika kubai kok tamo sing abo sanabai kisa manukjakha naje sing o jago sing kebono kebo sing yasi shuri saya sing kebo jati gotono sing yasi shuri samani kogya karon je afur got nang manoti sing kwbangma Agartala je tongnai bororbai sing kok lam salaika police protection bai kok salaika salaimani bisingte sing jotono sing Tiprani joto lukurok sing santi shringkhola naika sing joto banyo hamjak mung joto banyo hamjaklai kebai ke sing walai sulai nge tike sing tongnani sing naileka plus sing salai oba hakebo tongnani sing kosilaika abono paisi sing tuai dino nukja uka je tisa tatal fake je kokma kasoi tongkha je tamo attack khayo hai khayo hininya abono sing kok sarmo sungo Tiprasa sing kebono ke sing sejoi kok saya ke be sing walanya di thangya je mani kubi gotna tamo abosi phununga nangnai haisi sing police protection no sing abono sanai je thangnai 9 tarik November ni gotna abono borok jai je khinai je kubi gotna tamo soisi tamo ngi tongkha abono phununga ni nangnai hanyo oba heke tatal awai mung phunuk tongmani abo saya abo kaisa be kaisa ta kaisa ya suri phunuk tongma hachi klai tongo obo hairok no sing dakti ko obma khlainai jate kebo o jaga wale lai kaisa be kaisa ta kaisa jo lai obo hai ingya naktei sing jotesto sing nayu sing jotobanya sing bo thancha tongnani sing abon nayu sing jotobanya milibui jotobanya sing santi shringkhola nayu kebo be sing wale sulai bulai tore dusman nadi thangya karon sini TISF ni naharmung abaya haisi sini TISF ni ideology sini TISF ni naharmung sing jotobai milibui jotobai thancha tongnani thancha phunumai abose sini naharmung ingke tale o jago sing oba hige sing o gotna no poge sing siring ka hamke tongman bisingte oba hige je tatal awajak tongmani aborongno police protection dakti khana ye tamungi oba hige tatal awajak tongkha abno borok serani nangnai seri borok abono jate public ni buskango jonogon ni buskango joto ni buskango jate kubai gotna tamo phunukna ni phun karon chung saimanu kaisa be kaisa kisisa oba he ingya no ungu hine kok salai tongma rong tui abono sing kesaro je oba he tangthun the next time rogo sing keu bai oba he got nangna bo thangya te got na bo ta khaiton te oba problem create bo ta khai di haise jeng mani ingino sing santi shringkhol tak tongnai nayo te oba he je tatal awai tongnai ro norok bo oba he ta awai di te sing tini oppress meet khemani bas sing otini okok kesarmani sing abo kebo sing yasi shuri kesaria kebono sing o jaga yasi shuri hinia karon sing Tiprasa tongnai sing joto sini Tiprasa tongnai joto lukurok bai sing thanchakai sing joto banya hamlai mili lai tongnani santi ke tongnani sing abo sinayo sing kemno ke yasi shuri kemno ke sing hamedi ki sanani thangya abono kebo negative tawan chudi sing joto banya milinani okok se sawo tai joto banya sing thanchakani milui bo thangnai je obo hai hamya awaje tongno simi sing jate boddo khaitun plus jara police protection ro dakti khe naikol nangtun nai oba herongno dakti khenyo kubi got na tamo borok phunga nangtun so okok rongno sanabai sing tini o jago social media o sing kissa manuk jago hambai